Manajer gua. Aduh, bolot, bolot. Maksud gue, Lu udah order belum? Kan gua udah kasih order minuman kaleng. Oh, berarti lu tahu dong. Apaan? Main tahu aja. Lu udah dengar berita lu? Apaan? Gua dijadikan direktur. Mampus gitu. Sombong dada yang munjung. Ini perut. Ini bukan sombong namanya kalau ini. Kalau perut cacing. Ini mah bukan cacingan. Lah, kenapa? Ah, kalau bukan cacingan, Lapar. Lelap.